buangh mbuo mienh muoz. Buangh mbuo mienh muoz oc. Wuov nzunc yie ndau ndeic buatc zungh wuov diuh, heuc zoux, mbuo heuc zoux xì-lauh lorqc nor wuov. Yiem ndau. Nor yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie. Diuh ndie se yiem ndau beiv. Ziangh zuqc ndau maaih nyei. Ziangh zuqc m'diuh ndie ndau maaih nyei buonv, maiv nangc buatc. Wuov diuh mbuo mienh waac heuc zoux xì-lauh lorqc oc. Maiv duqv mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei deic-bung mbuo fangx deix nor heuc. Wuov zanc mbuo maiv gaengh maaih xì-gau mbuo dorh daaih zoux diuh bouc. Naaiv lorqc, mv diuh, mv diuh naaiv lorqc. Diuh naaiv se yietc diuh ndie. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic. Diuh se ndie lorqc. Naaiv dorh ziex ndau daaih. Ih hnoi yie daaih naaiv ndeic. Deix nor mangc mv nangc zien oc. Dorh nziex ndau daaih oc. Dorh nziex ndau daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien mbuo zieqv zien deix dongh diuh ndie oc. Mv diuh lorqc. Mv diuh mangc hnangv naaiv hnangv oc. Hnangv naaiv ndaix faix guonv se ninh se wuov maaih mborqv nyei mbouv. Naaiv nyau zengv yie horpc maiv haih bungx guangc naaiv. Hnangv sieqv-dorn nyau zengv mienh nor naaiv. Naaiv oc, mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc zien deix dongh diuh naaiv. Ninh nyei normh se hnangv deix naaiv. Naaiv mbuo mangc duqv zien nyei fai? Ninh maaih ziex nzimv naaiv oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Ninh maaih ziex nzimv. Caux zengv ninh nyei normh naaiv, wuov hnangv wuov mba'nziu nor oc. Hnangv mba'nziu. Mv diuh lorqc. Diuh naaiv se yietc diuh ndie. Naaiv oc, mbuo kaaix mbuo liemh nzoih mbuo mangc zien deix. Mangc zien deix mbuo cingx daaih zieqv duqv zien, dongh diuh cingx daaih zieqv duqv dingc. Naaiv taux dinh hnoi, taux ninh nyei ziangh hoc ninh cuotv zengv biouv nyei oc, ninh cuotv zengv biouv, ninh nyei biouv ndau wuov ziex zieqv. Ninh nyei biouv se ndau wuov ziex zieqv nor, mbuov mbuov nor oc, mbuov mbuov nor ga'fatv zien. Ninh cuotv zengv nzimv naaiv mbuo kuangx zengv mun nyei oc. Diuh lorqc, diuh naaiv se yietc diuh ndie oc. Dongh hnangv yie taux ndau yie buatc nyei nor yie oix gorngv daaih, ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv baqv zengv yie. An zengv ndau mangc mv nangc zien, mbuo yietc kaaix mbuo mangc zien deix oc. Mangc zien deix nor yie oix gorngv diqv dien dongh mv diuh ninh zoux ndie nyei gauh. Dongh mv diuh naaiv, mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux wuov diuh xì-lauh lorqc oc. Fai se ndau wuov ganh ziex zei waac heuc zoux wuov diuh tom lomh nqaai oc. Mbuo mienh muoz-doic, haaix dauh mienh muoz mbuo oix hiuv duqv nyei oc, mbuo oix hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv ganh ziex zei waac mbuo lorz wuov diuh tom lomh nqaai se mbuo hiuv duqv dongh mv diuh aqv. Diuh naaiv se zoux, ninh se zoux ndie henv. Ndau wuov ganh zengv ndongc i ninh gorngv mv diuh se ndau wuov yietc diuh nangh ngaatc ndie, zoux nangh ngaatc ndie. Haaix dauh mienh muoz mbuo caux bouc, mbuo zuqc nangh ngaatc, mbuo zuqc nangh ngaatc mbuo yaac nongc duqv mv diuh. Mbuo haaix dauh mbuo zuqc nangh ngaatc nor mbuo fiuv gaeqv naaiv daaih mbuo fiuv fiuv norm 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 naaiv normh daaih, norm normh daaih mbuo an zengv ninh wuov norm dorngx, an zengv nangh ngaatc wuov norm dorngx nzuih. Se ndau wuov ninh ndie-donx maiv haih nangh nyei, ndie-donx ninh maiv haih mingh ndau wuov go. Naaiv mbuo zorqv norm daaih mbuo biou zengv wuov norm dorngx nangh ngaatc norm dorngx nyei nzuih nor se haaix dauh mbuo zuqc jienv jienv nyei dorh mingh ih saeng orqc, naaiv se tengx mbuo ndau wuov zoux ninh ndau wuov bun ndie-donx nangh nyei ndie-donx ninh mingh maiv duqv go hnangv. Naaiv oc. Aengx da'nyeic nyei, Wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zuqc gorngv zunv oc, hnangv nor dorngx mbuo mun, mbuo mun daaih huv nor mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv daaih mbuo nzaaux, mbuo nzaaux zungv naaic zungv yietc diuh ndie henv. Aengx caux zengv ndau wuov, mbuo gorngv mbuo nyei ga'sie yangh oc, mbuo nyei ga'sie yangh mbuo zungv dorngc diuh lorqc. Haaix dauh nyei ga'sie yangh mbuo gaeqv naaiv daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv, buov wuom daaih hopv zoux ndie, zoux ga'sie yangh ndie. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei hnyouv gorm oc, mbuo nyei hnyouv gorm mbuo zungv nongc dongh diuh lorqc. Naaiv se yietc diuh ndie laangh. Naaiv hnyouv gorm nongc diuh naaiv, diuh se mbuo heuc zoux si-lauh lorqc oc. Beiv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo fungc deix nor heuc. Yie mbuo naaiv nor yie mbuo heuc zoux diuh naaiv si-lauh lorqc naaiv. Naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mangc zien deix, ninh maaih zengv nzimv nyei orqc ni. Ninh maaih zengv nzimv naaiv lorqc. Heuc zoux si-lauh lorqc. Aengx gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh nyei deic-bung mbuo maaih nyungc mbuox ca'lengc heuc nor mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev oc. Aengx daaih bun yie aengx caux zengv yietc kaaix mienh muoz haaix dauh mangc video nyei nor se ninh mbuo duqv hiuv deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Nor se domh mv diuh naaiv se ninh sui nyei oc. Gan zengv ndau wuov mienh gox mienh gorngv wuov zanc ndau wuov maiv gaengh maaih sic gau se ninh mbuo zorqv naaiv daaih oc, ninh mbuo gaeqv domh mv diuh miev daaih se ndau wuov buov wuom daaih nongc ninh wuom daaih zoux diuh bouc nor ni. Ih zanc nor nziex maiv nongc aqv, beiv guonv hnangv hnoi yie mingh gaeqv daaih nzuonx mingh heuc bun yie maa zoux kaaix orqc. Bun yie maa zoux kaaix se duqv benx diuh bouc mv benx. Haaix zanc yie zoux nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Naaiv yie aengx gorngv diqv dien, wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo jangx zueih oc. Mbuo jangx zueih nor se mbuo gaeqv domh diuh, mbuo gaeqv ninh normh daaih caux zengv wuov diuh, wuov dauh wuov diuh heuc zoux koc sem nor, domh diuh naaic yie maiv gaengh, mv ndau ndeic zungv maaih nyei. Guonv maiv gaengh buatc. Hnangv hnoi yie ca'lengc ziux yietc norm video dongh naaic diuh daaih bun mbuo mangc. Deix i diuh mbuo zorpc zengv, zorpc zengv mbuo dorh daaih buov wuom hopv yietc hnoi mbuo hopv maaih i nzunc. Mbuo hopv i nzunc nor se yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv mbuo hopv yiem bieqc gu'nyuoz ga'sie aengx ga'nyiec dongh jangx zueih naaic norm dorngx naaic se mbuo gaeqv ninh normh naaiv daaih. Gaeqv ninh normh nzaaux nzengc daaih mbuo nemv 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 daaih oc. Gaeqv ninh normh daaih mbuo nzaaux nzengc daaih aengx nemv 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 hnoi deix gunv nemv muonc daaih se mbuo dorh daaih biou zengv. Biou zengv naaic norm ndau wuov zueih nyei dorngx se ninh se mbuo gunv biou camv deix. Yietc hnoi mbuo gunv biou, mbuo yienc i nzunc nor, yienc taux camv hnoi deix se ninh se haih kangv ninh fiu aqv. Ninh se maiv jangx, maiv gunv nongc. Gorngv taux mbuo wuov ninh jiex jangx jangx zueih hnangv nor se mbuo gaeqv naaiv daaih biou nor se ninh se maiv gunv nongc. Se ninh ganh haih jangx caux haih fiu mingh dongh diuh naaiv oc. Aengx yietc diuh naaiv wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mbuo nyei sin sietv oc. Mbuo nyei sin sietv se mbuo gaeqv dongh mv diuh zorpc zengv dongh wuov diuh mbuo heuc zoux gong-fou oc. Wuov diuh mbuo heuc zoux gong-fou ninh baeqc wuov diuh wuov. Gong-fou baeqc wuov diuh wuov deix i diuh, mbuo dorh daaih buov wuom daaih nzaaux sin. Buov wuom daaih nzaaux sin yietc hnoi mbuo nzaaux i nzunc. Nzaaux i nzunc nor lorqc. Nzaaux i nzunc nor se ninh se tengx duqv mbuo, tengx mbuo zoux yietc diuh sin sietv ndie. Maiv gorngv maiv hiuv duqv orqc. Nzunc baav maaih mienh muoz zungv mbuo zungv hiuv duqv nyei aqv. Maaih dauh baav mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv nongc. Nzunc baav mbuo horpc aengx gauh faix hiuv duqv yie orqc. Nor se yie gorngv daaih haaix norm dorngx, haaix norm dorngx maiv doix nor mbuo aengx mangc gaax. Weic zuqc yietc dauh yiem yietc norm dorngx yietc norm deic-bung ninh ganh ganh nyungc. Ninh maaih yietc nyungc ndau wuov zoux yietc nyungc ndie nor se yie gorngv daaih mbuo aengx se mangc gaax se doix mbuo nyei deic-bung mbuo zoux ndie maiv doix. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv, diuh naaiv gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nyei nqorngv orqc, nqorngv maaih, mienh gorngv nqorngv maaih nqorngv-kuaaiv fai nqorngv-sietv. Maaih nqorngv-kuaaiv caux nqorngv-sietv se mbuo yaac gaeqv dongh diuh daaih lorqc. Mbuo gaeqv dongh diuh daaih se mbuo dorh daaih buov wuom daaih nzaaux nqorngv lorqc. Mv diuh naaiv lorqc. Naaiv oc. Mv diuh mbuo nyei si-lauh lorqc naaiv, mbuo yietc kaaix mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix, mangc zien mbuo zieqv zien deix. Aengx caux zengv oc, ndau wuov yietc diuh, mv diuh se ndau wuov mienh gorngv mbuo nyei hlaan, mienh gorngv mbuo nyei hlaan ninh nqaai orqc, hlaan nqaai, hlaan ninh cuotv deix ga'naaiv ndau wuov za'zapc za'zapc nyei, fai ninh hlaan nyei ga'nyiec, ninh nyei hlaan nyei ndopv maiv, hlaan ga'nyiec nyei kuqv wuov ninh maiv nzueic. Gorngv zunv hlaan maiv nzueic, se mbuo se hlaan maiv nzueic maiv henv se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih aengx zorpc zengv ndau wuov ziex diuh, zorpc zengv dongh wuov diuh heuc zoux wuov diuh wuov nyen jienh. Nyen jienh naaic yie maiv gaengh ziux duqv. Yie mbuo naaiv mv baac maaih nyei maaih zoqc hnangv, yie maiv gaengh mingh lorz duqv daaih, maiv gaengh ziux duqv video daaih bun mbuo mangc. Deix haaix zanc yie mingh lorz duqv nor yie ceix lengc aengx yie ziux duqv dongh naaic diuh nyen jienh daaih. Mbuo zorpc zengv dongh mv diuh oc, zorpc zengv dongh mv diuh si-lauh lorqc naaiv. Aengx zorpc zengv wuov diuh kim tiền thảo, kim tiền thảo naaic yie maaih norm video yie ziux nyei aqv. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc naaic diuh kim dienh taux nor se mbuo aengx lorz yie wuov buoqv video daaih mbuo hiuv duqv oc, hiuv duqv dongh naaic diuh kim dienh taux se ninh se fungc deix nor, ninh se hnangv haaix. Aengx caux zengv dongh wuov diuh mbuo yie gorngv nzimh gorngv guaan oc, nzimh gorngv guaan a'deix, wuov hnoi yie mingh muoqv daaih bun mienh muoz-doic wuov dauh gorx ninh yiem ndiev haaix nor ninh nongc nzimh gorngv guaan wuov hnoi yie mingh muoqv nyei aqv. Nor se mbuo nzimh gorngv guaan nor mbuo zungv hiuv duqv nyei beiv orqc. A'deix yie ziux daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv oc. Mv deix mbuo bei nyungc mbuo dorh daaih zorpc zengv mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo an yietc janx wuom nor se mbuo zoux hnangv da'beiv ndau wuov yietc janx wuom nor mbuo zoux benx buo buonc daaih se mbuo buov taux haaix zanc nqaai ndau wuov cietv lungz mingh aengx zengc ndau wuov faam lungz wuom haaix nor se mbuo dorh daaih hopv. Mbuo dorh daaih hopv yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc se mbuo gunv hopv yuonv yuonh nyei, 10 hnoi yietc nzunc hnangv nor deix hopv se mbuo hopv 10 hnoi. Mbuo hopv 10 hnoi liuz, mbuo aengx hitv buo hnoi. Mbuo hopv 10 hnoi liuz mbuo aengx hitv buo hnoi, hitv liuz buo hnoi mbuo aengx hopv yietc nzunc. Mbuo gunv hnangv nor deix hopv, hopv liuz buo nzunc hnangv nor deix 10 hnoi. Wuov dauh se mbuo hopv yietc hlaax nyieqc, hopv liuz nor se mbuo aengx mingh ndau wuov ih saeng wuov mingh doctor wuov, mbuo mingh mangc gaax, mbuo mingh ndau wuov kiểm tra gaax se ninh se fungc deix nor. Maaih camv mienh nongc duqv zuqc orqc, camv mienh nongc duqv horpc. Gorngv nor guei maaih camv mienh mbuo nongc zungv nongc mv horpc, yietc dauh nyei buonv-sin ninh ca'lengc daaih. Maaih deix nongc duqv zuqc nyei guonv, maaih deix nongc mv zuqc. Guonv nor yie oix gorngv nzengc bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz, haaix dauh mbuo qiemx zuqc nongc nyei nor mbuo nongc, haaix dauh qiemx maiv zuqc nongc nor mbuo mangc deix mbuo aengx hiuv duqv duqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Yie aengx oix mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo nongc ziex dongh mv diuh naaiv orqc cuotv liuz, yie gorngv naaic buov ndie naaic, dongh mv diuh ndie naaiv, dongh mv diuh naaiv mbuo heuc zoux xì lào lorqc naaiv, mbuo duqv mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei deic-bung mbuo fai nor heuc. Cuotv liuz yie gorngv dongh wuov buov baengc ninh mv diuh ndie ninh zorc duqv nor aengx maaih haaix nyungc baengc daaih yie maiv gaengh gorngv taux nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv nyei nor, mbuo aengx fiev nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev oc. Fiev daaih an zengv aengx bun yie caux zengv yietc kaaix mienh muoz mbuo aengx hiuv duqv camv deix. Laengz zingh mienh muoz haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo aengx bun yie yietc like oc, bun yie yietc like. Ih taux zengv maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv nor aengx zatv zengv ndau nor nzangc siqv, ndau nor subscribe nor wuov, yiem ndau video ndau mbiaauc maengx ga'ndiev gorqv naaiv nor mbuo zatv zengv nor hoz daaih yie maaih norm video yie ziux duqv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc. Laengz zingh mienh muoz. Aengx oix laengz zingh mienh muoz mbuo haaix dauh buatc nyei nor mbuo aengx zatv ndau nor share orqc, mbuo ndau maaih nor nzaangc zoux share wuov mbuo share daaih bun yietc zuangx mienh muoz yiem mbuo nyei deic-bung lo haaix, haaix dauh zungv duqv mangc, haaix dauh zungv duqv hiuv duqv. Duqv hiuv duqv yie naaiv buov ndie orqc, yie ziux dongh naaiv buov ndie naaiv se mbuo nyei deic-bung nzunc baav mbuo maaih nyei nor. Mbuo maaih guonv mbuo horc mv hiuv duqv nongc, mbuo kungx caaiv zanc ziex hnangv nor. Hitv nor mbuo muangx haiz yie gorngv liuz mbuo ziouc hiuv duqv dongh mv buov ndie aqv. Mbuo hiuv duqv nor yie oix mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo share daaih bun camv mienh muoz deix orqc, bun mbuo nyei muoz-doic laaix bun mbuo nyei nqa'hlen mienh muoz-doic laaix yietc kaaix zungv duqv hiuv duqv, yietc kaaix zungv duqv buatc. Hoz daaih nor, baav mbuo nyei dorngx mv maaih guonv ninh mbuo nyei dorngx maaih nyei nor, mbuo qiemx zuqc nor mbuo aengx hiuv duqv nor se ninh mbuo aengx dorh zengv mbuo mingh lorz haaix nor mbuo aengx duqv nongc dongh naaiv buov ndie aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv.